Tapè sabhâligghâ bâdâ orèng-orèng tuhyil qulub bi ru'yatih. Hanya dengan memandang bisa maodi' atè sè matè. Ya Allah, fulan, kiai fulan, habib fulan, ulama fulan, arèya, masya Allah, ibadahna, amalla. Sampèyan congngo' fotona Mbah Abdullah, apa sè terlintas neng akal pèkkèranna sampèyan? Dhunnya? Ta' kèra. Jabatan? Ta' kèra. Ghân ajhelling wajana Kiai Abdullah, Mbah Abdullah. Ajhelling Rama Yai Hamid Pasuruan. Ajhelling Kiai Hasani Sidogiri. Ajhelling para ulama, ajhelling para habaib, para kiai, Habib Ja'far, Habib Abu Bakar Gresik. Apa sè terlintas è dâlem akal pèkkèran? Sama sakalè ta' terro bermaksiat, ta' kèra. Ta' mungkin sampèyan ajhelling wajana ulama sè ka'dimma ghân ajhelling kalabân ulama nèka bisa maènga' ka Ghustè Allah, ta' mungkin terbesit neng dâlem akal pèkkèran untuk berbuat maksiat. Ta' kèra. Pas pakowa'a, mon kaulâ panjhennengngan bisa nemmo orèng nga' nèka, bisa apolong, bisa asandhing bi' orèng-orèng nga' nèka. Sokor semangat. Sokor ongghuwân è dâlem nyarè orèng sè nga' nèka, insyaallah bhâkal katemmo. Bhâkal nemmo orèng-orèng sè bisa nonton kaulâ panjhennengngan dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Jhâ' angghep enteng dengan memandang nèka, Pak. Karena pandangan nèka bisa merubah keadaan. Al-Habib Abdullah Al-Haddad adhâbu, "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar. Kamu'dhamin nari min mustasgharis syarar." Segala sesuatu bermula dari pandangan. Segala sesuatu bermula dari pandangan. Sebagaimana kebakaran tidak langsung melebar, meluas. Kebakaran nèka dâri pontong roko', dâri mungkin bhârâng sè èangghep remeh bi' sampèyan. Conto nè, conto. Aroko', kan enteng aroko'. Sampèyan aroko' neng pom bensin, èbuwâng bucèngnga è pèngghir pom bensin, lobâr. Wo' karo bucèng, la masè bucèng, coma bi' sampèyan èbuwâng neng tempat sè berbahaya. Pentol korè', korè' jerres. Èbuwâng neng tengnga tegghâl. Neng tempat sè kerrèng, masalan, barongan. Adâ' barongna. Walaupun hanya sekedar kalabhi pentol, pentol korè'. Nah, memandang, hanya dengan memandang bisa merubah keadaan. Oh, sè asalla obu'en compang-camping, obu'en sè car-kacèr. Kanan tèpès, kacèr tèpès, tengnga nga' tompo'na taè rowa. Karena biasa ajhelling orèng-orèng sè bisa berubah, todus, kan, molaè potong. Oh, sè asalla pakè'na sè ketat, pakèyan sè, apa nyamana, sè ta' pantesna èangghuy, molaè dâteng, molaè serrèng ajhelling, oh, pakè'na lebih terhormat, lebih rapi. Ta' harus bagus kok pakèyan, sè penting rapi. Ta' harus larang modâ, Pak. Bârâmpa pètto' lèma' kakè ollè kalambhi è ghudhân rèya. Hah? Tapè lebbi rapi jhellingna. Moso' larang kan ta' harus larang. Ta' ratosan èbu, 75.000. Bisa berubah. Nè Al-Fakir bilân ghulâ ta' pernah rassana lengngenan lanjhâng. Wah, iki mon nyama carèta jhâman kona, apa jhâman jahiliyah jiyâ. Tapè berubah demi sedikit, sedikit demi sedikit. Perokok berat ghulâ. Roko' ta' mellè. Roko' ta' mellè. Tapè barokana apolong, apolong bi' orèng sè soleh, apolong bi' orèng-orèng sè bisa maènga' dâ' ka Al-Fakir bhâdhân kaulâ. Bisa ambu. Bisa ambu roko'. Aghântè siwak tang roko' satèya. Dhâddhi, mon sampèyan nèka nyarè orèng nga' nèka, insyaallah nemmo. Pabiyasa'aghi ajhelling orèng sè soleh, memandang orèng sè maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ta' harus ganteng. Ta' harus ganteng, ta' harus putih, ta' harus wajah nèka mon la orèng ghellâ' ahli awudu, orèng ghellâ' ahli asujud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tanawwar. Bisa memancarkan cahaya, kalabân cahayana wudu, kalabân cahayana èlmo, kalabân cahayana sujud dâ' ka Allah Subhanahu. Bâdâ orèng ghânteng, ghân jhellingngaghi rè enga' dâ' maksiat, Pak. Padahal ganteng. Bâdâ orèng raddhin-raddhin, tapè bayangan ghu sampèyan nèka maksiat wisan, padahal raddhin. Karena orèng-orèng sè èjhelling bi' sampèyan marghâna jhâ' patè jelalatan dhâddhi orèng. Hah? Mon jâgâ pandangan nèka, mon sakèra mamandang nèka pon merugikan, karena dari pandangan nèka sangat berpengaruh dâ' ka keadaan kaulâ bi' sampèyan. Bisa berubah sebab pandangan nèka. "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar, ka mu'dhamin nari min mustasgharish syarar." Segala sesuatu bermula dari pandangan. Nah, memandang pun bisa maatos ka atè, yakni orèng-orèng sè jhubâ', memandang pun bisa maodi' ka atè sè atos dengan memandang orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala.